Biei hlaax nyieqc jiex daaih oc, mbuo juangc jienv hoqc taux Da'yietv Bide mv buonv sou. Mv deix biei hlaax nyieqc naaiv oc, yiem mv buonv sou mbuo duqv juangc jienv, mbuo buatc cing nyei oc, Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo zuqc siouc kouv, buangh ziex nyungc kouv naanc nyei sic. Mbuo yaac buatc cing Tin-Hungh nyei en, mbuo buatc cing Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mv daan hnangv oc, mbuo yaac buatc sienx wuonv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gengh maaih lamh hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh mbuo maaih yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Mv gunv gorngv zuqc siouc kouv naanc, zuqc seix fai oc, zuqc hoic fai, yaac dongh dangh nyei oc, ninh mbuo buangh zuqc sic, mv baac dongh dangh ninh mbuo duqv Tin-Hungh nyei en nzie jienv ninh mbuo, goux jienv ninh mbuo, dorh jienv ninh mbuo. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo maaih baengh orn. Mv zeiz gorngv mbuo mv maaih sic, mv baac yiem sic mbu'ndongx naaic mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo. Mbuo maaih baengh orn naaic hnangv nor. Mbuo buatc Yesu bun mbuo yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx, fai gorngv maaih lamh hnamv nyei mienh. Yesu naaic zoux mbuo maaih lamh hnamv nyei mienh. Ging-Sou naaic buangv nzengc yiem Ye^le^mi Sou 14 zaang da'betv yiemc, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc, Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 27 yiemc. Se gorngv mbuo mv sienx Yesu oc, mbuo mv duqv Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx ninh naamh nyouz, mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Mv baac weic mbuo sienx kaux Yesu, mbuo za'gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx, gengh zien hnangv. Hnangv yie gorngv nor, sienx Tin-Hungh mienh aqv, mbuo buatc mbuo gengh maaih lamh hnamv gorx. Mbuo haiz taux maaih camv nyei, mbuo buangh zuqc mv sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo buangh zuqc ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc kuonx naanc nyei sic. Ninh mbuo gorngv kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, ninh mbuo hnangv nor gorngv taux oc, weic zuqc ninh mbuo kaux zeix daaih nyei ga'naaiv naaic gengh kaux mv zuqc. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh aah, mbuo mv zeiz gorngv kaux Tin-Hungh zeix daaih nyei. Mbuo kaux zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx haic. Weic Tin-Hungh mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx. Mbuo maaih nyungc-nyungc oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo maaih nyungc-nyungc maaih lamh kaux dorngx yiem Tin-Hungh. Yiem Da'yietv Bide mv buonv sou mbuo yaac buatc jienv mengh nyei oc. Ninh gorngv taux camv joux waac bun mbuo muangx nyei oc. Mbuo buatc taux yiem naaiv Bide Sou mbuo buatc taux gorngv Yesu nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor ziangh yiem hungh jaa nyei ga'ndiev. Yesu mienh caux mv sienx Yesu mienh mbuo zuqc haaix nor ziangh. Yesu nyei mienh oc, mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic mbuo zuqc haaix nor ziangh. Yesu mienh oc, mv daan hnangv oc, mbuo yiem seix zaangc naaiv oc, mv gunv gorngv mbuo zoux nouh fai zoux gong nyei mienh, mbuo caux mbuo nyei gong-ziouv mbuo haaix nor zoux, haaix nor ziangh. Weic naaic mbuo buatc mengh nyei, Yesu mienh naaic mbuo gengh maaih lamh hnamv weic Yesu zoux nyei gong, weic Yesu laengz nyei waac. Naaiv nyungc maaih lamh hnamv nor, sienx Yesu mienh naaic benx mbuo nyei heuc qaqv oc, bun ninh mbuo, bun mbuo nyei maengc naaic haih maaih lamh kaux dorngx. Mv daan hnangv ninh gorngv, nyungc-nyungc jiez gorn yiem njoux en. Nyungc-nyungc jiez gorn oc, yiem mbuo sienx Yesu, maaih Yesu zoux Ziouv nyei mienh, mbuoqc Yesu zoux Ziouv nyei mienh, gengh maaih yietc liuz maaih lamh hnamv. Se gorngv mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei mienh aqv, mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh, mv gunv gorngv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic. Deix baav mbuo buangh baac sic, ih hnoi buangh sic, njang hnoi buangh nyei sic, mbuo ziouc haih buatc mbuo buangh nyei nyungc-nyungc sic sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo sienx fim gauh cing gauh zien. Ging-Sou ninh gorngv oc, zien jiem zungv zuqc sinx. Hnangv naaic oc, mbuo buatc taux zien jiem naaic, zorqv mbuo sinx ninh nor mbuo buatc gauh zien. Jaax jiem naaic mbuo sinx nor mbuo hiuv duqv gorngv naaic jaav mi'aqv. Mbuo nyei sienx fim hnangv nor. Ih hnoi mbuo hoqc taux nqa'haav laai wuov norm hoc-dauh yiem naaiv Da'yietv Bide mv buonv sou. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv koi mingh oc. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'hmz yiemc mingh taux 14 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, yiem njoux en mingh taux njang-laangc. Yiem dongh mbuo duqv njoux nyei ziangh hoc, njoux en mingh taux njang-laangc, duqv taux njang-laangc, dongh mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Yiem njoux en mingh taux njang-laangc. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'hmz yiemc mingh taux 14 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi daaih, mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou. Se gorngv mbuo nyei m'zing laic deix nor, mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh duqv nyei. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'hmz yiemc. Meih mbuo lunx wuov deix m'jangc dorn fih hnangv nyei, oix zuqc mbuoqc gox wuov deix gunv. Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, laanh fu-sux laanh, weic zuqc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh ngaengc jienv zoux maux nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Hnangv naaic, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh maaih qaqv nyei buoz-ndiev. Taux ninh dingc nyei ziangh hoc, ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv. Meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'10 yiemc, mv baac zuov meih mbuo zuqc siouc kouv caamx baav liuz, ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, yietc liuz juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh, oix bun meih mbuo dunh yunh, sienx henv yaac sienx wuonv. Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz yiem taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Silaa tengx yie fiev naaiv zeiv fienx se nangv nyei. Yie funx ninh zoux ziepc zuoqv nyei gorx-youz. Yie fiev kuinx meih mbuo yaac zoux zorng-zengx gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei zien en. Meih mbuo oix zuqc kaux wuonv ninh nyei en aqv. Mbaa^mbi^lon Zingh nyei jiu-baang yaac jangx taux meih mbuo. Tin-Hungh yaac ginv meih mbuo hnangv ginv meih mbuo nor. Tin-Hungh yaac ginv ninh mbuo hnangv ginv meih mbuo nor. Yie nyei dorn, Maako, yaac jangx taux meih mbuo. Meih mbuo wuic buangh oix zuqc zoux hnyouv cing-nzengc, zom hmien bun cing laanh hnamv laanh. Tov Tin-Hungh bun meih mbuo yietc zungv caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh duqv baengh orn. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc Ging-Sou oc. Yietc yiemc yietc yiemc mbuo mangc jienv mingh hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo za'gengh maaih lamh hnamv weic Yesu Giduc yiem njoux en liouc taux yie mbuo nyei maengc, taux yie mbuo duqv zipv njang-laangc, dongh yie mbuo duqv buangh Ziouv nyei hnoi. Weic naaiv yie mbuo za'gengh maaih lamh hnamv, yie mbuo duqv siang-yungz jiez daaih. Laengz zingh Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo. Tov Singx Lingh koi yie mbuo nyei hnyouv, mbenc yie mbuo nyei maengc zipv Ziouv nyei waac. Tov Ziouv tengx douc nyei mienh, ziepc zuoqv nyei douc Ziouv nyei waac, gorngv dongh Ziouv oix mienh hiuv nyei, oix mienh ei nyei, mv zeiz dongh mienh oix muangx nyei. Fih hnangv nyei, Ziouv aac, tov meih tengx muangx haiz doz nyei mienh za'gengh haih haiz ih hnoi, haiz Ziouv nyei waac. Yie mbuo baaux nzung gorngv, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi. Bun ninh mbuo haih haiz meih ih hnoi tong taux meih nyei Ging-Sou. Mv daan naaic hnangv, yaac maaih hnyouv zipv Ziouv nyei waac, maaih hnyouv ei Ziouv nyei waac. Ih hnoi zueiz jienv naaiv nyei mienh fai ninh mbuo haiz doz nyei mienh, maaih mienh maaih you nzauh, tov Ziouv zoux orn hnyouv nyei Ziouv bun taux ninh mbuo. Zuqc seix nyei mienh, tov Ziouv tipv qaqv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih hingh jiex. Sienx fim hei, sienx fim mau nyei mienh, tov Ziouv bun ninh mbuo haih ceix wuonv ninh mbuo gorn-ndoqv yiem Ziouv, yiem Ziouv nyei waac. Zuqc baengc hoic nyei mienh, tov Ziouv zoux ndie-sai. Zuqc siouc kouv nyei mienh, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Bide orqc, ninh fiev mv buon sou. Bide ninh hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh mv lauh oix buangh kouv haic nyei sic. Kouv haic nyei sic seix ninh mbuo hnangv douz buov nor. Da'yietv Bide Sou da'4 zaang 12 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Weic naaiv orqc, Bide oix jiu-baang, oix sienx Yesu nyei mienh mbenc jienv, mbungh jienv, ging jienv hnyouv. Mv daan hnangv, yaac oix zuqc a'hneiv nyei maaih buonc caux Tin-Hungh siouc kouv. Yiem naaiv setv mueiz nyei waac, yiem naaiv Da'yietv Bide Sou mv buon sou, Bide dorh lengc jeiv dorh buo nyungc daaih njaaux taux, mv daan gorngv njaaux hnangv, mv baac donv taux sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo zuqc ei jienv zoux. Se gorngv ninh mbuo oix duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem ninh mbuo buangh zuqc kouv haic nyei sic nyei ziangh hoc, yiem kouv naanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo hnangv naaiv ziangh bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Ninh gorngv taux da'yietv nyungc, ninh gorngv mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix. Da'nyeic nyungc oc, oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Da'faam nyungc oc, oix zuqc sienx wuonv, oix zuqc sienx henv. Ging-Sou ninh gorngv taux naaic hnangv nor. Hnangv nor mbuo jiez gorn mbuo mangc muonc oc, yietc yiemc yietc yiemc mangc jienv mingh. Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'5 yiemc, meih mbuo lunx wuov deix m'jangc dorn, ninh gorngv fih hnangv nyei oix zuqc mbuoqc gox wuov deix gunv. Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, laanh fu-sux laanh, weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ngaengc jienv zoux maux nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Mbuo jiex daaih mbuo duqv hoqc taux, yiem Da'yietv Bide mv buonv sou naaiv, jiex daaih mbuo duqv hoqc taux Bide ninh njaaux gorngv Yesu mienh mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa jien fouv. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 13 mingh taux da'7 yiemc. Ninh gorngv sienx Yesu mienh, mbuo zoux nouh nyei mienh, zoux gong nyei mienh, mbuo oix zuqc mbuoqc mbuo nyei gong-ziouv. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 18 yiemc mingh taux 25 yiemc. Ninh gorngv zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux da'7 yiemc. Ih zanc ninh heuc lunx nyei mienh oix zuqc mbuoqc gox nyei mienh. Mbuo buatc camv nyei ih jaax hnoi mbuo buatc lunx nyei mienh, mv daan gorngv mbuoqc, camv nyei lunx nyei ih jaax hnoi ninh mv oix taaih gox nyei mienh. Ging-Sou mengh nyei heuc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh. E^fe^so Sou 5 zaang 21 yiemc mengh gorngv heuc mbuo laanh mbuoqc laanh. Siang-sienx nyei mienh fai gorngv lunx nyei mienh, ninh mbuo zuqc mbuoqc gox nyei mienh. Mv daan gorngv weic hnyangx-jeiv gox mv baac weic sienx fim gox. Zien nyei oc, mv zeiz laanh laanh gox nyei mienh ninh mbuo sienx fim gox fai sienx fim wuonv. Mv baac mbuo, mv baac Ging-Sou naaic mengh nyei heuc mbuo zuqc mbuoqc, lunx nyei mienh zuqc mbuoqc gox nyei mienh. Lunx nyei mienh mbuoqc gox nyei mienh weic biux mengh ninh mbuo nyiemc ganh zoux faix eix leiz naaic hnangv nor. Mbuoqc nyei mienh yaac haih laanh fu-sux weic Tin-Hungh. Mbuoqc nyei mienh naaic ninh mbuo haih laanh fu-sux laanh weic ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh. Jienv nyei, Yesu mienh se benx mbuoqc nyei mienh. Mbuo hnangv hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu oc, mbuo mbuoqc Yesu nyei mienh. Mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv, mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo mv haih laanh mbuoqc laanh. Lunx nyei mienh naaic, se gorngv ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh oc, ninh mbuo mv haih mbuoqc gox nyei mienh. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux, mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo mv haih mbuoqc laanh mbuoqc laanh. Mv gunv gorngv gox fai lunx, Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, mbuo buatc taux se gorngv mv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo mv haih mbuoqc hungh jaa jien fouv. Ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo mv haih mbuoqc ninh mbuo gong-ziouv. Ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh mienh zoux auv mienh, ninh mbuo mv haih mbuoqc ninh mbuo nqox. Lunx nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Bide ninh dorh cong-mengh nyei waac, Cong-Mengh Sou 3 zaang 34 yiemc. Yaakopv yaac gorngv fih hnangv nyei, Yaakopv Sou 4 zaang 6 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh ngaengc jienv ceng-hlo nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Mv nyiemc ganh zoux faix nyei mienh gengh aqc duqv mbuoqc, aqc duqv fu-sux, zeiz nyei fai? Naaiv camv nyei oc, mbuo buatc taux Yesu ganh zoux nyungc zeiv, corc mbuo buatc taux Fi^lipv^poi Sou 2 zaang, buangv nzengc doz, mbuo buatc taux buangv nzengc baamh mienh, doz benx dauh baamh mienh, nyiemc ganh zoux faix, daic yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu ganh zoux nyungc zeiv nyiemc ganh zoux faix, tengx ninh gong-zoh mbuo nzaaux zaux. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh aah, mv maaih haaix nyungc gong yiem jiu-baang naaic mbuo mv haih zoux. Nyungc-nyungc gong oc, jienv jiex nyei gong yiem jiu-baang naaic, mbuo benx ninh nyei bou. Baulo, Tin-Hungh nyei bou. Yaakopv, Tin-Hungh nyei bou. Yu^ndaa, Tin-Hungh nyei bou. Zoux bou naaic mbuo buatc taux tengx mienh bieqc gaengh nzaaux zaux wuov dauh. Mbuo buatc oix Tin-Hungh ceix en bun nyei mienh oc, maaih haaix dauh mv oix Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun? Mv baac se gorngv mbuo oix Tin-Hungh ceix en bun yaac Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix wuov deix. Hnangv nor mbuo ganh nyiemc ganh zoux faix oc. Camv nyei aqc nyei, cuotv liuz Tin-Hungh, Singx Lingh oc, zoux gong yiem mbuo hnyouv, tong taux Tin-Hungh nyei waac, bun Singx Lingh zanc-zanc gunv jienv pou-tong nyei mienh, mv kangv nyiemc ganh zoux faix. Weic naaiv mbuo buatc taux yiem 1 Bide Sou 5 zaang 6 yiemc taux 7 yiemc gorngv, hnangv naaic oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh maaih qaqv nyei buoz-ndiev. Taux ninh dingc nyei ziangh hoc ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Oix zuqc zorqv yietc zungv you-nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Ging-Sou mengh gorngv Tin-Hungh ngaengc zoux maux ceng-hlo nyei mienh. Mbuo doqc Cong-Mengh Sou 6 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc, Ziouv nzorng caux Ziouv gamh nziev. Ninh gorngv, Ziouv ninh gorngv, mv deix naaiv yie nzorng, mv deix naaiv yie gamh nziev. Mbuo mienh waac gorngv m'zing jaax hlang nyei mienh, zoux maux ceng-hlo nyei mienh. Zoux maux ceng-hlo naaic mbuo buatc lorqc, weic zoux maux ceng-hlo naaic, Lucifer oc, njang-laangc haic nyei fin-mienh. Weic benx njang-laangc nyei fin-mienh, ninh zoux maux ceng-hlo, ninh gorngv, Yie oix, yie oix, yie oix zueiz gauh hlang Tin-Hungh, yie oix mienh zaangc ninh. Mbuo buatc I^saa^yaa Sou 14 zaang 12 yiemc taux 15 yiemc. Weic naaic oc, ninh zoux nyei gong ih zanc mbuo heuc ninh zoux Saadaan, doix-dekc Tin-Hungh nyei wuov dauh. Weic Aa^ndam caux Haawaa ceng-hlo, ninh mbuo oix hnangv Tin-Hungh. Ninh mbuo oix hnangv Tin-Hungh nor, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, mv zungh biouv mv dungx nyanc, weic zuqc zungh zungh yaauc nyei, fih hnangv nzueic fih hnangv nyei, mv baac mv zungh mv dungx nyanc weic zuqc bun mbuo muangx waac. Mbuo nyanc nor mbuo daic. Mienv gorngv mbuox ninh mbuo nyanc mv daic, weic zuqc Tin-Hungh oix bun mbuo hnangv Tin-Hungh nor. Wuov nzunc hnoi Aa^ndam caux Haawaa ninh mbuo ceng-hlo oix hnangv Tin-Hungh ziouc muangx Saadaan, mienv nyei hungh, nduov ninh mbuo. Mbuo buatc taux Tin Deic Douh Sou 3 zaang. Nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh maaih qaqv nyei buoz-ndiev se benx ndie zorc taux ceng-hlo zoux maux nyei hnyouv. Se gorngv mbuo gorngv haaix nyungc haih zorc duqv zoux maux ceng-hlo nyei orqc? Haaix nyungc benx ndie zorc? Nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem Tin-Hungh mangc taux mbuo orqc. Jienv jiex hnangv yie gorngv nor, setv mueiz mbuo nyei maengc naaic jienv jiex Yesu gorngv nongx haic nyei bou bieqc daaih. Naaic jienv jiex benx ceng bun taux mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh nor, mv gunv gorngv mbuo duqv nyei haaix nyungc zingh nyeic, mbuo duqv nyei haaix nyungc ningv weic Tin-Hungh. Setv mueiz yiem Laauc Yaangh Sou mbuo gorngv yietc zungv ningv, yietc zungv zingh nyeic mbuo tutv njiec nzengc yiem Yesu nyei zaux-hlen fai gorngv ninh mv ndaangc maengx. Nyiemc ganh zoux faix se sienx fim nyei mbiuv orqc. Naaiv hnangv nor, nyiemc ganh zoux faix naaic benx sienx fim nyei mbiuv. Kungx bungx hnyouv Tin-Hungh caux mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh haih bungx hnyouv mbuoqc mienh. Maaih mienh camv gorngv, Ov, mbuo mbuoqc mienh naaic nzauh jienv mienh take advantage bun mbuo, mienh haih hoic mbuo fai? Mv baac mbuo nyiemc ganh zoux faix naaic, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, benx mbuo nyei sienx fim, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh heuc mbuo zoux, mbuo zoux ei jienv naaic. Nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh maaih qaqv nyei buoz-ndiev naaic, taux ninh dingc nyei ziangh hoc ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Maaih deix nzuonx seix mingh, Tin-Hungh se taaih mbuo faaux. Mv baac maaih deix yiem naaiv baamh gen orqc, Tin-Hungh taaih nyei. Tin-Hungh maiv taaih mienh zuov taux Tin-Hungh mbenc ziangx mienh. Naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv hnangv nor orqc. Yiem ninh mbuo nyei ziangh hoc, naaiv yaac yiem Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh taaih. Mbuo jangx duqv nyei fai haaix laanh mienh? Yosepv orqc. Yosepv nyei maengc naaic benx nyungc zeiv. Ninh yiem wuov kuotv, yiem wuov pit. Liuz wuov buatc ninh taux, ninh mingh taux Potiphar nyei biauv, Potiphar nyei biauv. Liuz mv dangh ninh mingh taux prison, taux loh. Liuz ninh daaih mingh taux palace. Zoux mbuo buatc orqc, 13 hnyangx mbu'ndongx qangx naaic, yiem wuov kuotv, yiem wuov zoux nouh, yiem wuov loh, hungh dinc 13 hnyangx. Yiem naaic mbuo buatc orqc, ndau-kuotv yiem zuqc zoux bou, yiem zuqc wuonx loh, liuz Tin-Hungh cingx daaih taaih ninh faaux. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv gorngv yiem deix sic, mv gunv gorngv ninh nyei gorx mbuo hoic ninh, mv gunv gorngv ninh nyei gong-ziouv, ninh nyei auv gorngv hoic ninh, mv gunv yiem loh ziex nyungc mienh la'kuqv ninh, mv baac Ging-Sou gorngv Tin-Hungh caux ninh yiem. Tin-Hungh mbenc ninh nyei maengc daaih haih goux deic-bung. Mbuo buatc lorqc, taux ziangh hoc naaiv mbuo buatc taux naaiv, taux Tin-Hungh, taux ninh dingc nyei ziangh hoc ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Mbuo oix zorqv yietc zungv youh nzauh juix bun Tin-Hungh goux. Naaiv naaic mbuo kungx nyiemc ganh zoux faix, yiem Tin-Hungh maaih qaqv nyei buoz-ndiev nyei mienh, haih zieqv duqv gorngv ninh mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc sic, oix zuqc zorqv ninh mbuo buangh nyei youh nzauh daaih. Mbuo mienh waac gorngv guangc bun orqc, juix bun, zoi bun. Oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh daaih juix bun Tin-Hungh goux. Yietc zungv youh nzauh haaix nyungc? Jiex daaih nyei youh nzauh, ih zanc nyei youh nzauh, deix baav njang hnoi mbuo haih buangh zuqc nyei youh nzauh, yietc zungv youh nzauh. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo bun mv dien youh nzauh Tin-Hungh goux. Maaih camv gorngv ninh mbuo ganh youh nzauh. Yesu gorngv, mbuo nzauh haih tengx duqv mbuo haaix nyungc? Haih tengx duqv diemv mbuo nyei maengc nyei fai? Nzauh bun cing gorngv mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei orqc, oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh, goux jienv mbuo. Bide naaiv ninh mv zeiz gorngv fiev naaiv hnangv, ninh ganh nyei maengc ninh duqv seix jiex, ninh duqv experience jiex. Bide ganh nyei maengc ninh duqv Tin-Hungh goux ninh. Mbuo jangx duqv nyei orqc. Jiez gorn Yesu zoux gong orqc, ninh nyei maa-diev mv longx. Mingh taux Bide nyei biauv, ninh maa-diev mv longx. Yesu zorc ninh maa-diev longx daaih, ninh maa-diev fu-sux Yesu. Yiem Maako Sou da'yietv zaang 29 yiemc taux 31 yiemc. Ninh mbatc mbiauz, ninh mbatc mv duqv orqc. Ziangh muonz ninh mbatc mbiauz mienh, ziangh muonz mbatc mv duqv, mv baac Yesu gorngv heuc ninh bungx jiex ninh nyei mungz njiec ga'hlen, ninh ei jienv naaic zoux. Mbuo buatc lorqc, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh zorqv duqv mbiauz yiem Lugaa Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc taux 11 yiemc. Mbuo buatc lorqc, ninh mbuo siou nzou ninh mbuo mv maaih nyaanh. Ninh gorngv heuc mingh ndiev ndoqv mbatc mbiauz daaih, zorqv koi mbiauz nzuih daaih duqv nyaanh aqv. Zorqv nyaanh siou nzou zinh yiem mbiauz nzuih. Matv^taai Sou 17 zaang 24 mingh taux 33. Mbuo buatc oc, ninh gorngv, Ziouv aac, mv maaih haaix dauh gan meih, yie laengz gan meih. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Liuz mbuo buatc dongh wuov muonz, dongh wuov mienh daaih zorqv Yesu wuov muonz, ninh baeng nzuqc ndaauv daaih zungv mv haih haqv, pitv zuqc wuov dauh bou nyei m'normh ndutv mingh. Maa kitv mbuo mienh nyei waac gorngv oc, pitv zuqc ninh m'normh ndutv mingh liuz hnangv nor, Yesu aengx dorh mingh an jienv. Yiem Lugaa Sou 22 zaang 50 yiemc taux 51 yiemc. Liuz nqa'haav mbuo buatc oc, ninh douc kuv fienx. Mbuo buatc taux mienh Singx Lingh njiec daaih ninh douc kuv fienx, ninh mbuo zorqv ninh wuonx jienv loh. Mbuo buatc oc, ninh duqv njoux yiem loh cuotv daaih, yiem Gong-Zoh Sou 12 zaang. Ninh fiev naaiv naaic ninh hiuv duqv nyei oc, oix zuqc zorqv yietc zungv you-nzauh juix bun Tin-Hungh, weic zuqc ninh goux jienv mbuox. Naaic ninh mv zeiz gorngv, Ov, yie guaix gorngv mbuox mbuo, yie mv duqv seix jiex. Ninh duqv seix jiex oc. Se gorngv mbuo zorqv yietc zungv you-nzauh dongh mbuo maaih nyei bun Tin-Hungh goux jienv. Zorqv mbuo hnangv nor zoux nor hnangv nor oc. Mv gunv mbuo buangh haaix nyungc sic baac, haaix nyungc kouv naanc, haaix nyungc naanc zingh baac, zorqv mbuo zorqv yietc zungv bun Tin-Hungh goux nor, mbuo zorqv nzengc yietc zungv bun Tin-Hungh goux nor, mbuo nyei maengc hnangv nor. Se gorngv mbuo zorqv nzengc zoqc zoqc camv camv dongh mbuo maaih nyei bun nzengc Tin-Hungh goux jienv nor, ninh ziouc bun mbuo maaih qaqv, maaih cong-mengh, maaih sienx fim yiem mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo deix baav mbuo daux gaux caux Ziouv gorngv waac, mbuo buangh zuqc nyei sic mv yienc. Mv baac mbuo mangc taux deix sic naaic ganh nyungc nyei, weic zuqc mbuo mangc tong Ziouv nyei waac Ging-Sou, liuz mbuo bungx hnyouv Ziouv. Deix baav mbuo buangh zuqc nyei sic naaic baengc mv haih longx, mv baac mbuo buatc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor orn taux mbuo, hnangv nor liuc leiz taux mbuo nyei maengc, liuc leiz taux tin-dorngh nyei jauv. Naaiv gengh nqaengc nyei. Mbuo mangc taux Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'8 ninh gorngv, Oix zuqc ging hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih, daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv, weic zuqc mbuo maaih win-wangv. Maaih mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, O, yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo sienx Tin-Hungh mbuo mv ging hnyouv, mbuo mv mbungh jienv. Maaih deix gorngv, Laaic duqv sienx Tin-Hungh daaih nor, mienv mv hoic mbuo. Zien sic nor, zorqv mbuo benx mienv nyei naamh nyouz naaic, mienv mv horpc zuqc daaih nyauv mbuo, weic zuqc mbuo zungv benx ninh naamh nyouz mi'aqv. Mv baac mienv naaic ninh noic mv duqv Tin-Hungh, mv baac mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz nor, ninh gauh fatv lorz qangx daaih oix ngaatc meih mbuo. Weic naaic mbuo gengh zuqc ging jienv hnyouv, zuqc mbungh jienv. Mienv nyei hungh, Saadaan naaic, yiem Tin Deic Douh Sou ninh gorngv hnangv naang nor. Tin Deic Douh oc, hnangv naang nor nduov mienh. Naang naaic guv guaix nduov nor. Mv baac yiem naaiv Bide gorngv mienv nyei hungh, Saadaan naaic, hnangv sienh nor lorz qangx ngaatc mienh. Saadaan oc, mienv nyei hungh naaic maaih eix leiz gorngv doix-dekc. Mienv nyei hungh hnangv naang, hnangv sienh nor. Naang naaic ninh nyorqv dongh mbuo mv mbungh, mbuo mv ging jienv hnyouv ziangh hoc. Sienh yaac ngaatc dongh mbuo mv ging jienv hnyouv, mv mbungh jienv nyei ziangh hoc. Maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zanc-zanc oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc maaih deix mienh mbuo gorngv, O, sienx liuz Tin-Hungh oc, nyungc-nyungc ninh mbuo buangh zuqc nyei naaic mienv hoic ninh mbuo, mienv zoux aqv. Mv zeiz naaic. Mbuo niouv jienv cie mingh cienh huv oc. Naaic mv zeiz gorngv mienv hoic mbuo, weic zuqc mbuo cienh jiex gorx mbuo siemv duqv nyaanh tiuv daaih liuz, lauh gorx liuz cienh huv mingh hnangv nor, fai mbuo nganx zuqc ding fai oc. Naaic mv zeiz mienv zoux. Mv baac maaih camv nyei mienv gengh hoic nyei maaih deix naaic. Mv baac mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc mbungh jienv mienv nyei hungh, Saadaan, weic zuqc ninh longc ziex nyungc koux kuangx mbuo. Mbuo mbatc mbiauz nyei mbuo hiuv duqv nyei oc. Yietc caamx yietc caamx mbiauz nyanc yietc nyungc gaeng. Mv baac koux naaic fih hnangv nyei, nzunc nzunc mbuo zuqc longc diux maaih jienv koux nyei mingh kuangx. Mv baac mbuo kuangx jienv gaeng, nyungc baav mbiauz naaic nyungc baav gaeng nduov duqv ninh mbuo. M'daaih hnangv mbuo sienx Yesu mienh oc, nyungc baav sic naaic mienv nduov duqv mbuo, mv baac nyungc baav sic naaic dongh mbuo mau nyei, mienv zanc-zanc dorh nyungc gaeng daaih kuangx jienv diux nduov mbuo. Zorqv mbuo hnangv mbiauz nor, mbuo nyanc zuqc oc, mbuo mv hiuv duqv liev cuotv, mbuo mv simv, mbuo mv guangc, mbuo mv ging jienv hnyouv oc. Hnangv mbiauz nor, ninh mbuo yiem jienv ndoqv, hiuv duqv gorngv jiu-korngc naaic mv maaih yie guaix lungh ndortv njiec. Mv baac ninh mbuo ziouh jienv wuom mingh, liemh zeih haiz pomv daaih yie guaix lungh ndortv njiec. Ninh gorngv, O, ih hnoi gengh maaih jiu-korngc yie guaix lungh ndortv njiec. Tin-Hungh ceix fuqv fai oc, ngaatc naaic nyanc, mienh baeng diux kuangx jienv, tinx duqv hingh, hingh tinx mv hingh daic mi'aqv. Mienh zorqv mingh nyanc mi'aqv, benx mbiauz. Maaih mienh camv mbuo hiuv duqv oc, nyungc baav naaic zorqv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc. Mbuo hiuv duqv nyei, naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'9 gorngv, Oix zuqc sienx wuonv ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac hnangv meih mbuo nor zuqc buangh naaiv nyungc kouv. Mbuo mv daan oix zuqc ging jienv hnyouv, mbuo oix zuqc sienx wuonv. Hnangv naaiv sienx wuonv oc, sienx wuonv naaic maaih leiz gorngv ei jienv Ging-Sou nyei waac. Mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo hnangv sienx. Weic naaiv sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc zanc-zanc hnoi-hnoi zuqc doqc Ging-Sou. Mv haih doqc wuov deix zuqc hnoi-hnoi muangx Ging-Sou. Weic zuqc zorngv mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih sienx. Mbuo hiuv duqv mv baac mbuo mv ei naaic maiv lamh longc. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv, mbuo zuqc ei jienv zoux. Sienx wuonv maaih leiz gorngv sienx ei Ging-Sou, yaac ngaengc jienv mienv nyei hungh. Mienv nyei hungh dorh Hnangv yie gorngv dorh ziex nyungc jaav nyei daaih nduov, nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux nyei, mienv oix daaih doix-dekc, oix pienx, oix aaux orqc. Janx-Meigaa waac heuc counterfeit. Mbuo buatc nyungc-nyungc Tin-Hungh zoux zien nyei jauv orqc, mienv oix daaih aaux, daaih pienx, daaih nduov. Yiem I^nden Huingx naaic mbuo buatc nqaengc gorqv, hnangv yie gorngv nor, Aa^ndam caux Haawaa, Tin-Hungh gorngv jienv mbuox ninh mbuo mv dungx nyanc, nyanc nor daic. Mv baac mienv gorngv nyanc nor mv daic. Mbuo buatc nyei orqc, yiem Matv^taai Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc, yiem Matv^taai Sou 13 zaang 24 yiemc mingh taux 30 yiemc, gorngv taux haaz zien nyei mbiauh. Liemh mienv nyei hungh dorh haih laengc mienh nyei mbiauh daaih haaz zorpc jienv mbiauh. Mbuo buatc nyei orqc, mienv nyei hungh daaih hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mbuo hnangv naaiv duqv bungx nqoi. Mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv haaix nyungc jaav. Weic naaiv zien gorqv, se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei, mbuo hnangv naaiv sienx. Maiv sienx wuonv Tin-Hungh nyei mienh, mv haih ngaengc mienv nyei hungh. Naaiv zien nyei orqc, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo mv haih ngaengc. Nor mbuo naaic gaax, hnangv nor naaic yie longc haaix nyungc, longc haaix nyungc ngaengc mienv nyei hungh? Longc sienx fim, longc daux gaux, longc Ziouv nyei waac Ging-Sou hnangv E^fe^so Sou 6 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc, mbuo zuqc zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Mv baac yietc zungv wuoqc ginc naaic tengx torngv hnangv. Maaih nduqc nyungc jaa-sic naaic tengx mbuo mborqv hnangv. Oix zuqc ngaengc mienv nyei hungh. Mbuo oix ngaengc mienv nyei hungh oix zuqc mv dungx caux mienv nyei hungh gorngv waac. Hnangv Haawaa nor orqc. Haawaa gorngv caux mienv nyei hungh gorngv waac, mienv gorngv, caux ninh gorngv waac ninh daaih caux jienv gorngv. Maaih mienh camv mbuo haiz ninh mbuo daux gaux caux mienv gorngv hnangv. Maaih mienh mbuo buatc taux ninh mbuo hiuv duqv naaic mv zuqc nyei, mv baac ninh mbuo hnamv taux naaic. Yie mv zeiz gorngv gengh caux mienv gorngv waac lorqc, mv baac yie hiuv duqv gorngv maaih deix mv zien nyei, mv baac ninh mbuo entertain yiem ninh mbuo hnyouv, yiem ninh mbuo hnamv nyei sic. Ninh mbuo mv guangc nqoi. Mbuo zuqc ngaengc hnangv Yesu nor ngaengc. Naaiv ngaengc jiex nyungc zeiv hnangv nor, mbuo hnangv naaiv ngaengc jienv mienv nyei hungh. Yesu zoux nyungc zeiv oc, oix zuqc ngaengc hnangv Yesu nor ngaengc. Yesu longc Ziouv nyei waac ngaengc caux doix-dekc mienv nyei hungh. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou oc, mengh nyei, yiem Matv^taai Sou 4 zaang 1 yiemc taux 11 yiemc, dongh mienv nyei hungh seix Yesu nyei ziangh hoc buo nzunc oc, Yesu gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv. Yesu haih gorngv, Yie buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Yie Tin-Hungh singx Dorn, meih mv haih seix duqv yie. Ninh haih hnangv nor nyei lorqc. Mv baac Yesu ninh gorngv nyei weic benx nyungc zeiv bun taux mbuo. Ninh gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv, bun cing gorngv Ging-Sou nyei hatc maaz, Ging-Sou nyei jaaix, Ging-Sou nyei jaax-zinh bun taux mbuo. Mbuo zuqc hnangv nor ngaengc. Mv dungx laaic duqv gorngv ganh haih ngaengc nyei. Maaih deix mienh mbuo gorngv, O, yie ganh longc nyei qaqv ngaengc. Yie ganh haih hingh jiex. Yie gorngv baamh mienh aah, zorqv ninh mbuo zoux guenx nyungc oc, cuotv liuz maaih Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo yienc i ziex caamx weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc sic, mv baac ninh mbuo mv gengh haih yienc ninh mbuo nyei maengc. Lungh ndiev sienx Yesu mienh, Ging-Sou ninh gorngv, mv dungx laaic duqv gorngv mbuo ganh buangh zuqc sic. Se gorngv mbuo buangh zuqc mienv hoic mbuo fai kouv naanc fai, mv dungx laaic duqv gorngv mbuo ganh buangh. Lungh ndiev sienx Yesu mienh buangh fih hnangv nyei, weic zuqc mienv nyei hungh seix ninh mbuo fih hnangv nyei. Weic naaiv hnangv yie gorngv nor, diux naaic hnangv norm deic-bung baac ninh mbuo longc diux nyei, gaeng mv fih hnangv hnangv. Norm baav deic-bung naaic longc ganh nyungc gaeng kuangx zuqc mienh. Maaih deix oc, mienv longc zinh nyaanh nyei gaeng oc, maaih deix mienh longc gong nyei gaeng, maaih deix ziex nyungc nyei longc jaa-sic nyei gaeng, longc ziex nyungc gaeng kuangx zuqc mienh. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, gaeng mv fih hnangv, mv baac kuangx nyei diux naaic fih hnangv nyei. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv naaic yiem gaeng naaic maaih diux nyei. Mv sienx wuonv nyei mienh mv haih ngaengc jienv mienv nyei hungh. Mienv nyei hungh longc koux zanc-zanc, zanc-zanc oc, mv daan gorngv longc koux kuangx, hnangv sienh nor zanc-zanc lorz qangx ngaatc, hnangv naang nor zanc-zanc nduov. Naaiv jienv nyei oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, zorngv mbuo buangh zuqc sic, mv dungx ndortv hnyouv, mv dungx namx hnyouv, mv dungx laaic duqv gorngv ganh buangh zuqc. Maaih mienh camv ninh mbuo yie buangh zuqc sic, ninh gorngv, O, naaiv daaih Tin-Hungh mv hnamv yie, yie daaih buangh zuqc naaiv deix sic, bun ninh mbuo ndortv hnyouv, bun ninh mbuo jiez gorn guaix Tin-Hungh, jiez gorn cai Tin-Hungh. Daaux nzuonx mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo buangh zuqc sic, mbuo jaa mingh nitv fatv Tin-Hungh, jaa bungx hnyouv Tin-Hungh. 1 Bide Sou 5 zaang 10 yiemc taux 11 yiemc gorngv, Mv baac zuov meih mbuo zuqc siouc kouv caamx baav ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh, dongh heuc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, yietc liuz juangc ninh nyei njang-laangc wuov dauh, oix bun meih mbuo dunh yunh sienx henv yaac sienx wuonv. Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz yiem taux maanc gouv maanc doic. Oix zuqc maaih lamh hnamv yiem Yesu oc. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor, oix zuqc buatc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo zuqc siouc kouv caamx baav nyei ziangh hoc. Yiem naaiv baamh gen nor, mbuo mv zeiz gorngv mbuo buangh nyei sic naaic mv zeiz hniev, mv zeiz. Baulo ninh buangh fih hnangv nyei, ninh tov buo nzunc, Tin-Hungh gorngv, Yie nyei en gaux bun meih. Mbuo zuqc Tin-Hungh ninh ceix nyungc-nyungc en wuov dauh Ziouv, bun mbuo jangx jienv gorngv oc, mbuo buangh nyei se mv zeiz dongh mbuo zic duqv duqv nyei. Mv baac weic Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh hiuv duqv ninh zoux nyei yiem mbuo nyei maengc. Maaih camv nyei dongh mbuo mv buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc naaic, ninh mv haih sinx mbuo oc. Sic naaic sinx mbuo. Mv gunv gorngv mbuo buangh haaix nyungc, mbuo maaih lamh hnamv weic Yesu. Tin-Hungh se ceix en nyei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh, ninh ceix en bun mbuo dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Baulo ninh gorngv, dongh yie mau nyei ziangh hoc yie henv nor. Ninh hnangv nor gorngv, naaic haaix jangx doix-dekc gau nor. Mv baac dongh ninh mau coc, ninh ganh nyei sin mau coc, ninh buatc Tin-Hungh zoux gong henv yiem ninh maengc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'juov yiemc. Tin-Hungh heuc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Ninh gorngv Tin-Hungh ninh ken mbuo, ninh heuc mbuo, ninh ginv mbuo nzuonx daaih sienx ninh nyei mienh, yaac juangc ninh nyei njang-laangc. Ninh gorngv zoux haaix nyungc mbuo zuqc siouc camx baav yiem mbuo nyei maengc. Zoux haaix nyungc mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc siouc camx baav yiem mbuo nyei maengc weic bun mbuo haih sienx henv, haih sienx wuonv. Ninh gorngv oc, se gorngv mbuo mv zuqc siouc kouv camx baav yiem mbuo nyei maengc naaic nor, mbuo janx nyei waac gorngv nzutc baav naaic, mbuo nyei maengc naaic mbuo hnangv ndiouv cie nor, mbuo buatc mv maaih jauv-ngau nor, mbuo mv gunv mv goux, mbuo daaih maanc baav jienv mbuo zungv mv mangc benx. Mv baac maaih cie jauv-ngau dorngx mbuo zuqc gauh ging deix hnyouv, gauh mbungh deix. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc oc, mbuo buangh zuqc camx baav nyei kouv naanc weic bun mbuo haih sienx henv, haih sienx wuonv. Se gorngv mbuo mv zuqc sinx, mv zuqc seix naaic, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo ndongc haaix wuonv, ndongc haaix henv oc. Siouc kouv naanc sinx mbuo nyei sienx fim, zien jiem zuqc sinx, mbuo nyei sienx fim gauh zuqc sinx. Siouc kouv camx baav mv baac duqv njang-laangc, duqv juangc Giduc nyei njang-laangc naaic benx yietc liuz. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang 17 gorngv, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv maaih dorngx beiv taux. Ninh gorngv liemh maiv haih lamh beiv dorngx nyei njang-laangc. Ih zanc mbuo buangh nyei naaic, mv gunv mbuo buangh nyei ndongc haaix kouv, yie mv zeiz gorngv mbuo buangh nyei mv kouv oc, mv baac beiv taux dongh mbuo yiem tin-dorngh nyei njang-laangc naaic, mv haih beiv duqv taux. Tin-Hungh longc ziex nyungc zoux bun sienx Yesu nyei mienh buangv oc. Mbuo mienh waac gorngv dunh yunh, mv baac zien mv zeiz dunh yunh, benx buangv. Oix bun meih mbuo dunh yunh sienx henv caux sienx wuonv oc. Mv baac janx nyei waac naaic oix bun mbuo buangv, bun mbuo mature. Naaiv naaic bun mbuo buatc taux naaic hnangv nor, bun mbuo duqv longx. Naaiv naaic fangx naaic hnangv mienh ninh mbuo longc wuov, ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo longc mungz oc, ninh mbuo borngz mungz fai ninh mbuo longc mungz, mv gunv gorngv ninh mbuo longc haaix nyungc mungz fai zorqv mbiauz nyei mungz oc. Mungz nyei naaic ninh mbuo mungz tong fai mungz dangx fai oc, nor ninh mbuo zorqv daaih mingh yietv borqv jienv oc, zorc liuz nongx mingh dongh joux waac dongh naaic aqv. Oix bun mbuo duqv zorc longx daaih, mbuo duqv buangv, mbuo duqv henv, mbuo duqv sienx wuonv yiem mbuo nyei maengc. Kungx Tin-Hungh puix duqv zipv njang-laangc taux maanc gouv maanc doic. Naaic zeiz nyei oc. Tin-Hungh nyei qaqv yietc liuz yiem taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx nyei. Weic naaiv oc, yiem da'yietv Bide Sou da'hmz zaang 12 gorngv, Silaa tengx yie setv mueiz waac. Ninh gorngv, Silaa tengx yie fiev naaiv zeiv fienx nangv nyei. Yie yaac funx ninh zoux ziepc zuoqv nyei gorx-youz. Yie fiev kuinx meih mbuo zoux zorng-zengx gorngv naaiv se Tin-Hungh nyei zien en. Meih mbuo oix zuqc kaux wuonv ninh nyei en aqv. Mv yiemc Ging-Sou naaiv benx dongh mv buonv sou nyei fienx, mv buonv sou nyei mouz deic, mv buonv sou nyei ninh nyei hoz dauh. Bide mv zeiv fienx nor benx orn hnyouv nyei fienx, orn hnyouv taux zuqc siouc kouv naanc nyei mienh. Yiem da'yietv Bide Sou da'hmz zaang 12 yiemc naaiv benx ninh nyei theme. Kaux wuonv Ziouv nyei en yiem siouc kouv naanc, zuqc seix zuqc hoic nyei ziangh hoc naaiv, naaiv benx ninh nyei hoz dauh. Bide oix yiem nzaanx sienx Yesu nyei mienh jangx jienv Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz, jangx jienv Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo se tin-dorngh nyei baeqc fingx. Ninh mbuo yiem naaiv baamh gen, ninh mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa. Ninh mbuo zoux gong, ninh mbuo zuqc mbuoqc gong-ziouv. Ninh mbuo zoux auv nyei mienh zuqc mbuoqc ninh mbuo nqox. Ninh mbuo zoux mienh lunx mienh, ninh mbuo zuqc mbuoqc gox nyei mienh. Mv baac mv gunv gorngv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, Bide oix ninh mbuo mv dungx ndortv hnyouv. Mv dungx ndortv hnyouv, mv dungx namx hnyouv, mv dungx hnyouv im hnyouv namx. Mv baac oix zuqc maaih lamh hnamv yiem Yesu, zuov jienv Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc, fai dongh ninh mbuo dangx qiex ninh mbuo duqv caux Ziouv yiem wuov norm ziangh hoc naaic, njang-laangc dongh naaic. Yesu mienh mv gunv yiem haaix gitv lungh ndiev, haaix norm deic-bung, haaix zanc, ninh mbuo zanc-zanc zuqc Saadaan, mienv nyei hungh, mv daan gorngv hnangv naang nor nduov ninh mbuo, hnangv sienh nor lorz qangx ngaatc ninh mbuo. Weic naaiv mbuo jangx jienv orqc, mbuo zuqc faix fim nyei ging jienv hnyouv mbungh jienv yiem mbuo nyei maengc. Liuz ninh gorngv yiem naaiv 13 yiemc taux 14 yiemc gorngv, Mbaa^mbi^lon Zingh nyei jiu-baang yaac jangx taux meih mbuo. Tin-Hungh ginv ninh mbuo yaac hnangv ninh ginv meih mbuo nor. Mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv mbuo ginv Tin-Hungh, Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Zuiz-mienh mv haih ginv Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh ginv mbuo, bun mbuo nyie daaih ken mbuo nzuonx daaih sienx kaux ninh. Ninh gorngv, Yie nyei dorn, Maako, yaac jangx taux meih mbuo. Meih mbuo wuic buangh, ninh gorngv, zoux hnyouv cing-nzengc, zom hmien, bun cing laanh hnamv laanh. Tov Tin-Hungh bun meih mbuo yietc zungv caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh duqv baengh orn. Bide ninh gorngv setv mueiz waac. Setv mueiz waac ninh hnangv ninh jiez gorn nyei waac. Mbuo jangx duqv ninh jiez gorn ninh gorngv taux nyungc? Jiez gorn ninh gorngv taux Tin-Hungh nyei baengh orn. Yiem da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'nyeic yiemc. Setv mueiz wuov joux waac ninh yaac gorngv taux Tin-Hungh nyei baengh orn. Ziangh buonv sou nuqv taux Tin-Hungh nyei baengh orn yiem kuonx naanc nyei lungh ndiev. Baengh orn hnangv yie gorngv mv zeiz gorngv mv maaih sic. Baengh orn naaic yiem sic mbu'ndongx maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv, maaih domh nziaaux domh wuom-laangc yiem koiv, Yesu bueix jienv nzangv ga'ndiev, mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Naaiv mbuo buatc taux ziangh buonv sou nuqv taux Tin-Hungh nyei baengh orn, duqv Tin-Hungh ginv nyei mienh, duqv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh. Yiem mv maaih baengh orn nyei lungh ndiev, kungx Tin-Hungh haih bun maaih zien baengh orn. Baengh orn hnangv yie gorngv nor maaih sic nyei, mv baac sic naaic bun taux mbuo oc, maaih Ziouv gunv jienv mbuo. Deix baav mbuo nyei sic mv yienc, mv baac mbuo mangc sic ganh nyungc nyei. Wuic buangh, ninh gorngv wuic buangh zoux hnyouv cing-nzengc, zom hmien bun cing laanh hnamv laanh. Yiem Siang-Ngaengc Waac maaih camv norm dorngx nyei, ninh gorngv taux naaiv yiem Lomaa Sou 16 zaang 16 yiemc, da'yietv Ko^lin^to Sou 16 zaang 20 yiemc, da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang 12 yiemc, da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'hmz zaang 26 yiemc. Zom hmien se benx leiz-fingx oc. Buangh jaax oc, buangh jaax fai leih doic nyei ziangh hoc ninh mbuo zom hmien. Hnangv ziex fingx ih zanc yaac maaih oc. Mbuo mienh nyei fingx mbuo mv zoux naaiv. Mv baac yiem Latin America wuov fingx fai ninh mbuo yiem ndiev, yiem mbuo naaiv njiec wuov ndiev douc naaic, ninh mbuo zoux nyei. Ninh mbuo buangh hmien nor, dorh ninh mbuo hmien daaih nitv doic oc, yietv nitv yietv nitv dangh hnangv nor zoux, hnangv nor zoux hnamv. Mv baac mbuo mienh nyei fingx nor, mbuo buangh jaax fai mbuo leih doic nor, mbuo nanv buoz fai mbuo qam doic. Ih zanc nor mbuo zoux naaic nyei oc, naaic benx leiz-fingx hnangv. Mv baac ninh gorngv mbuo zoux naaic gengh oix zuqc zoux cing-nzengc nyei hnyouv. Camv yaac maaih deix mbuo gorngv, maaih deix mienh mbuo nanv mienh buoz longx nyei fai nor, mbuo hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac mbuo zungv gengh cau fiem taux mienh aac. Mbuo hnangv naaiv gorngv jiex jauv hnangv oc, hnangv mbuo mienh nor, mbuo daaih nziaauc oc nor, mv baac gorngv jiex jauv nyei waac mv zeiz gorngv gengh cau fiem taux mienh. Mv baac ninh gorngv nyei eix leiz naaiv oc, mbuo gengh cau fiem nyei, mbuo zoux nyei sic hnangv nor. Se gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ih hnoi mbuo hoqc taux nyei yiem mv deix biei hlaax nyieqc naaiv. Se gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo siouc kouv naanc, ninh mbuo buangh zuqc naanc zingh, buangh kouv nyei sic, ninh mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh bangc dorngx. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, sorng daaih gorngv ninh mbuo maiv lamh kaux dorngx hnangv, mv baac ninh mbuo gengh haih ndortv hnyouv, ndortv hnamv, ndortv ziex nyungc nyei. Mv baac sienx Yesu nyei mienh, mbuo siouc kouv naanc, naanc zingh, buangh kouv nyei sic, horpc zuqc jaa bun meih mbuo maaih lamh hnamv, jaa bun mbuo maaih lamh kaux dorngx, jaa bun mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh. Weic zuqc hnangv Baulo gorngv nor, yiem Lomaa Sou ninh hnangv naaiv gorngv, yie doqc ndaauv nyei, Lomaa Sou da'hmz zaang da'faam yiemc mingh taux da'hmz yiemc gorngv, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo orn-lorqc haic, weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo maaih noic diev duqv, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv. Mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Hnangv naaic, maaih lamh hnamv maiv haih bun mbuo piatv, weic zuqc Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo, yaac longc Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Zien sienx Yesu mienh oc, zorqv mbuo nitv fatv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo jaa buangh zuqc ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, mbuo jaa buatc Tin-Hungh zoux gong, zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih hnangv Baulo gorngv nor, Yie mau coc, yie henv. Ninh nyei en gaux bun mbuo. Yesu mienh mv daan oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv daan mbuo gorngv mbuo benx Tin-Hungh ginv nyei mienh. Mbuo kouv naanc, mbuo gengh maaih lamh hnamv, weic Yesu aengx daaih dorh mbuo. Corc Yesu mv gaengh daaih mbuo nzuonx seix mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv Bide oix sienx Yesu mienh mv dungx ndortv hnyouv, mv dungx ndortv sienx fim, weic mbuo oix zuqc buangh nyei sic, mv baac bun sic sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nyei sienx fim gauh wuonv, gauh zien, gauh cing. Da'yietv Bide mv buonv sou oc, orn Yesu nyei mienh, dongh buangh kouv naanc nyei mienh. Mv gunv buangh nyei haaix nyungc, ninh mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu. Ih jaax hnoi jiu-baang mienh yiem ziex norm deic-bung, ninh mbuo yaac buangh zuqc kouv naanc fih hnangv nyei. Yiem mbuo naaiv deix baav mbuo mv zuqc buangh zuqc, mv baac yiem dieh norm deic-bung ninh mbuo buangh zuqc nyei. Oix zuqc dingc hnyouv mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, mbuo zuov mv duqv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv, naaiv norm baamh gen yie mbuo yiem maiv lauh. Yie mbuo nyei biauv se yiem tin-dorngh. Mbuo laanh laanh mienh biaux mv ndutv zuqc daic. Ging-Sou ninh gorngv mouz laanh mienh maaih norm ziangh hoc zuqc daic, Tin-Hungh dingc ziangx. Liuz mbuo zuqc buangh Ziouv. Mbuo hnangv nor mbenc mbuo nyei maengc, dongh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc ziangh hoc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Bide nyei maengc njaaux taux yie mbuo ziex nyungc nyei. Laengz zingh ninh fiev buonv sou yiem naaiv Da'yietv Bide Sou naaiv, bun yie mbuo mbenc jienv mbungh jienv taux dongh yie mbuo haih buangh nyei kouv naanc, kouv nyei sic naanc zingh, zoqc deix camv deix yie mbuo mouz laanh mienh zaih dangh nziouv zanc yie mbuo zuqc buangh nyei. Mv baac yie mbuo maaih Yesu goux jienv yie mbuo, yie mbuo zuqc buangh yiem sic gu'nyuoz maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv nyei, yiem domh wuom-laangc, domh nziaaux buonc daaih, yiem nzangv gu'nyuoz maaih Yesu yiem jienv gu'nyuoz nyei. Yie mbuo haih bungx hnyouv Yesu, haih hatc nziaaux, haih hatc wuom-laangc dingh nyei, Zaangc Diex. Weic naaic, Zaangc Diex, ih hnoi zueiz jienv naaiv nyei mienh maaih ziex dauh ninh mbuo maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix ninh mbuo mv haih duqv daaih taux naaiv nyei mienh yaac maaih ziex nyungc yiem ninh mbuo nyei maengc nyei. Bun ninh mbuo haih maaih orn, duqv ninh mbuo nyei hnyouv orn yiem Ziouv nyei waac, dorh ninh mbuo ganh mingh hnangv Ndaawitv Hungh nor, dorh ninh mbuo ganh mingh yiem Ziouv nyei waac orn ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, Ziouv ken jiu-baang mienh muoz nzuonx daaih juangc jienv, mv daan gorngv longc ninh mbuo nzuih ceng meih, mv baac longc ninh mbuo m'normh muangx Ziouv nyei waac. Ih zanc tov Ziouv dorh ninh mbuo haiz nyei, tov Singx Lingh dorh ninh mbuo haiz yiem ninh mbuo m'normh nyei njiec mingh yiem ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih zaangh jienv buangv nzengc ninh mbuo hnyouv mingh, bun Ziouv nyei waac zanc-zanc zanc jienv ninh mbuo hnyouv, bun ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac mingh longc yiem ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, buangh zuqc sic ziangh hoc, ninh mbuo haih jangx taux Ziouv nyei waac, haih dorh Ziouv nyei waac daaih nzamc orn ninh mbuo hnyouv. Yiem ninh mbuo buangh zuqc seix nyei ziangh hoc, ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih doix-dekc taux yie mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, Saadaan. Zaangc Diex, yie laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.